nagsangga sa tak ay ranggas, ikalak ama. Tadi ka man laeng iepkas, day taasim kanya, sang-sangitak daytoy gasat ko no baybay-an na. Nuisut gustuem ket paggagamgam nulaon nay nga aglakama tinakaru aliday. Jak sukiren wenan anusak uray pay ni patay, nurak sakem yakad mabati, mabati nakaay-ay-ay. Ayaten kanto pay uray dinak ayaten, kasasaad ko ay amangan tanag saem. Ngem uray kasta anusa di paagipen agserbiak di taarpad mo ingganat tanem. Agserbiak di taarpad mo ingganat tanem. Impagarup ko idi nganu aktaray baru ken balasan, aglumba dalatan jay stadium benno kalsadan, gayam tanu aktaray dua puso nagtulagdan, aglibas pumanaw dalatan at dapay tampung da. Nusyak tuti mga asawa tay balasang ay diak tuy tartaray, diak kayat nga agda nagtinaganak di pagpat ket unay nga imnas, di kunak inak tu danunen natakneng ngem tidak kes nu didak tupatken aktaray kam tumeten nanya payen. Gayam tanu aktaray dua puso nagtulagdan, aglibas pumanaw dalatan at dapay tampung da. Nusyak tuti mga asawa tay balasang ay diak tuy tartaray, diak kayat nga agda nagtinaganak di pagpat ket unay nga
kam tumeten nanya payen ngem tidak kesnu didak tupatken aktarai kam tumeten anya payen nutiragsak kenti kinatalna ti panagbiag ti intay pagsasaritaan sa nag-agriro nga awan makarta iti kasasaad jayaway analina kawisem kay man nga umay sumarungkar sa diayaway umay kayo agpasiar mabukay rik na yunuing kay makita makaay-ayo nga mulmula na dumaduma mayawawan yu iti aduunay aparikot malipatan yuntut dadagsen ti panunot ipatalged kuna ragsak kay tu sa diay awan lugar amang artap ti awisem kay man nga umay sumarungkar sa diayaway umay kayo agpasiar mabukay rik na yunuing kay makita makaay-ayo nga mamulmula na dumaduma mayawawan yu iti aduunay aparikot malipatan yuntut dadagsen ti panunot ipatalged kuna ragsak kay tu sa diay awan lugar amang artap ti away awan lugar amang artap ti ay naglaing ti balbalatong daytay kunkunak sangwanam ay anyan ti samit isem ken balikas nu adda pay kundaway na inaka idaydayaw ngemanyan tay ti sauna ti agtaot ti puso na ay naglaing ti balbalatong daytay kunkunak sangwanam ay anyan ti samit isem ken balikas nu adda pay kundaway na inaka idaydayaw ngemanyan tay ti sauna ti agtaot ti puso na pache ko na di mapagdalkan balbalatong paspasablog inapaglaingan kasla na pasnek nu adda sangwanam ngem sabalin nu adda talikudam pache ko na di mapagdalkan balbalatong paspasablog inapaglaingan kasla na pasnek nu adda sangwanam ngem sabalin nu adda talikudam ay nag
mas pasablog inapaglaingan kasla napasnek no adat sangwanam ngem sabalin no adat talikudam ngem sabalin no adat talikudam ngem sabalin no adat talikudam satak mat-matak nga umap-apal nu makit-kitak dagiti ubing kapatpadak adaan dat kundaway nga sumisip tiro ni kurapay maririgat na ikari
pa nga nagriinga, isaganak ti pamiga, tapno rugya kong ti ubra, ano sakta isugasa, pudno anariga, klase daytoy a panagkeda, ibagat tao analaat, ngem daytoy ti pagapitag, caregiver ti pagsapulag, ngem naragsak daytoy rikna, ananusak ti agpunas, rugit linggit tay aywanag, caregiver ti bareng-bareng, dirumbeng nga uyawen, di tay tagibasiten, caregiver intay dayawen. Adua klase ti puli, nudad dumasum kenasi, binaybayan pamilyada, arig dantay ululila, di man tinagbanaganda, nagdudumati sakit da, awan pigsaken gaway da, napukaw dan panunot da, caregiver ti pagsapulan, ngem naragsak daytoy rikna, ananusak ti agpunas, rugit lingit ay aywanag, caregiver ti bareng-bareng, dirumbeng nga uyawen, di tay tagibasiten, caregiver intay dayawen, caregiver ti bareng-bareng, dirumbeng nga uyawen, di tay tagibasiten, caregiver intay dayawen, caregiver ti bareng-bareng, dirumbeng nga uyawen, di tay tagibasiten, caregiver intay dayawen. Na minsan nga nakadanunak, iti lugar nga agdindinamak, pudno anaragsakannak, kinaadot na kiyamam mo kanyak, tunggal may sakit na panrekta, kanya-kanya tugot balon na, kaldawan nga minti day of dagundaway da nga kikita-kita, di mo na nakaistorya, apagbiit kanulayng tiragsak, ngaming iti sumuno abigat, sangwen trabaho nga inggit rigat, awan tayli a Pilipinas, di agbalin ti aginaginan,
istorya, rigat trabaho tumpungan na, ngem saan nga isut parikot na, nigayam sugadora lakay na, isunmete na panunot na, asinuratan ti asawa na. Darling ko agbalbaliw kan no kayat mo nga umay kapay sangpetan. Daydi nga istorya na udi, madin nga agawid weno agsubli, nagbanugan na tawan serbi, nagbanag isua kakasi, asawa natin may punti sa bali, panagadala nagdat na perdi, kwarta na ipawpawit idi uray, siping awan pulos na bati. Nge madamit nagsitsitawan, gaputi ayat na lumong aurigat, urayal daw nga ginanakuma, mapansabali apag Serbian na, masapulkan nga gundawayan na, adu payutang nga bayadan na, may nayon payasa kain na, wang kendaga kasalda. Kunamit dagididad duma, ti papandat sa baliadaga, ketapnukan may liwliwag da, nasa makapadasan da, ngemay sa tinak na dal, kadagitinak na duktalan, gaput narwaya sakripisyo da, rumbeng laeng nga mapadayawan da. Adumeten banwara nawagan, isuda ti puno akang runa. Ayat ko kengka, pulos di mo makita, kasla akmaan nubuy buyaen ka, ngamin di mo amaadarik na. Dakal ayat ko pulos di mo makita, kasla akmaan nubuy buyaen ka, ngamin di mo amaadarik na. Anyaket din tirigat na, nukursunadam di nakakursunada, lag-lag-lag kasi kaapuso, taapay-pay lang nga isu, anyaket din tirigat na, nudi na amo tamarik na, umay aliw-liwa, numay laan na nga iseman nga ka. Nagsakit, numakit kita, adat sa bali, di taan
Tagak ita tipudno saan nakakayat ni kabsat ko agmalmalem kakan pagay ayaman na dumaduma ti pagsugalan kastamet anum mo malemen kanti na turongen uminumem ketsa kantula agawiden inton alas 11 kasano nga agpaisun isuntot kagasat mo kasanat panagbiagyo no di kami nagtrabaho wen kayat kami tabayaw ko ngeman yan awan mabalin ko ay idiyamon dagita bisyo tapno subyan na kanikapsat ko agmalmalem kakan pagay ayaman na iduma-duma ti pagsugalan ketsa kantula agawiden inton alas 11 kasano nga agpaisun isuntot kagasat mo kasanot panagbiagyo no di kami nagtrabaho wen kayat kami tabayaw ko ngeman yan awan mabalin ko ay idiyamon dagita bisyo tapno subyan na kanikapsat ko ay idiyamon dagita bisyo ay idiyamon dagita bisyo tapno subyan na kanikapsat ko. Neneng kay katal talunan inta agpuros bungbunga amakan adua kita ti masaramsam ibagam nuan niya ti magustuam unay syaktut umuli tapno pilyekto dagiti bungbunga kenta isagot ko tangamin musika ti pagpaayat na kasayaatan puro sek para ken ka Ngem ading ko inda ipagpakauna na itidiun ay mabayag manipudita padasek tumeten apuro senta ayat mo barbareng tagasaten naktu katal talunan inta akpo
bagam no anya ti magustuam unay siyak tumuli tapno pilekto dagiti bungbunga kentay sagot ko tangamin no sika ti pagpayan na kasayatan purusek para ken ka. Ngem ading ko inda ipagpag